ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. 2024 ni December shata 16 shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Putao Hkawng Lang Hpu mare makau kaw shara jahkrat dap dung nga ai Adang Myen Hpyen Gumshan Dap na hpyen n-gun 70 daram nga ai Lahei Si Bum dabang hpe tinang pawng hpawm hpyen hpung ni December shata 15 ya shana de hkying 4 manit 30 aten padang dip gasat zing la lu sai lam chye lu ai. Hkawng Lang Hpu mare na Lahei Si Bum kaw dap dung shara jahkrat nga ai Myen Hpyen Dap hpe KIA pawng hpawm hpyen hpung ni htim gasat masing kata December shata 15 ya shana de hkying 4 manit 30 PM aten padang dip zing madu la lu ai re hte shiga hkrum tsup hpe madu sawk sagawn nga ding yang re hpe tang madun da ai. Manmaw ginwang kata, Pum Awng Nan mare masha ni madung shang gumhpraw shatai nga ai, sani si, majap hte hpun kai jap hpyi ni gatlawk de n lu shadu mat ai majaw sum mat ma sai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten nkau htinggaw ni gaw namsi ni di jahkraw da lu ai lam ni nga ai rai tim, gara de n chye sa dut mat ai hte shawoi la ai gatlawk ni hkan matut dut yu yang mung, n mari mat ai lam matut tsun ai. Lai sai shaning ni hta gaw, sani si jahkraw joi mi 4000 5,000 grup yin hte gatlawk de lu dut shabra ai lam nga ai rai tim, dai ning gaw hkrun lam ni pat mat ma ai hte, gasat gala majan na majaw hkawm sa hkawm wa ni yak hkak mat ai rai nna, namsi ni kadai n lu di dut mat nna, yen mat ma ai lam, byin nga ai lam jan, lasi hka ra ya na zawn tsun ai. Shawoi gaw ndai mawk de dut sha le, anhte ni nang kaw na ni mawk de yawng, guri gade rai tim, joi gade rai tim, mai dut sha ai hku rai nga ai. Bai ja dai ni gaw, mawk nga de gaw, mai yawng mat jang gaw, dai hku shamyin shayat, namsi ni mung shi hkrai myin hkrat mat, byin nga ai. Mare masha ni gaw yi sun hkauna hte sani si sun, majap ni hte hpun kai jap ni hpe madung kan bau bungli shatai nna, dinghku kata mayak ni hpe hparan nga ai re. Dai ning 2024 ning hta gaw, Manmaw ginwang kata Yuli hku du shang wa ai majaw, mung shawa ni a yi sun hkauna nai mam ni yu sha jahten kau ya ai rai nna, n lu shu la mat ai majaw, n-gu malu masha ni mung htinggaw shagu ngu na yak hkak mat ai hte, mari sha na ja gumhpraw mung n lu yak hkak nga ma ai re hpe chye lu ai. Pum Awng Nan mare gaw mung shawa htinggaw 70 jan shanu nga ai mare langai re. Yuli hku a majaw n-gu malu masha ni n law ai lam byin nga ai rai nna, yanam aten du wa jang malu masha ja gumhpraw ni hta grau yak hkak wa na masa nga ai nga nna, ginra masha ni tsun ai hpe shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Manmaw Manje ginra kata na mung mare masha ni hpyen koi yen hkawm ai nhtoi 10 ya jan wa sai rai tim, gasat gala majan matut manoi naw byin nga ai majaw, aten galu wa na hpe myit tsang nga ma ai lam hpyen koi yen hkawm nga ai mung mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten mung mare masha ni yawng ngu na ram gaw, kadai mung kadai tinang shim lum dum ai shara hkan, jinghku nta hkan, nam hkan mai byin ai hku nna, koi yen hkawm nga ai rai nna, shanhte shim lum hkra nga lu na shara hte law malawng gaw, hkum lawt daw sha hprawng yen wa ai re majaw, aten galu na wa yang gaw, malu masha hte nga shara ni yak hkak wa na masa nga ai majaw, myit tsang nga ma ai re. KIA hte Myen Hpyen Gumshan Dap ni Manmaw ginra kata gasat gala majan matut manoi ding yang naw byin nga ai rai nna, Myen Hpyen Gumshan Dap maga na mung nbungli, drone, laknak kaba ni hte mare kata hkrum mara gap ai lam galaw nga ai majaw, mare kata naw ngam nga ai mung mare masha ni hkala hkrum ai lam, dum nta hten sa hkrum ai lam ni jahkring hkring byin hkrum hkra nga ai re. Shiga tup hkrak hkum tsup hpe madu sawk sagawn nga ding yang rai nga ai lam, shi sawk Amun shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Online Laiza TV lamang ni hpe Google Play Store kaw lawu na podcast platform application ni download la nhtawm, Laiza TV podcast ngu kayat bang na hpaw yu mai sai. Podbean application, Spotify application, iHeartRadio application, Podcha application ni hte www.laizatv.org web page ni hta hpaw yu mai ai zawn, Aleng Yang TV Facebook page, Aleng Yang TV YouTube channel, Laiza TV Telegram, Laiza TV Android application ni hta mung hpaw yu mai sai.